Halo guys, welcome back to my channel Dinaga Official. Oke guys, kali ini saya akan unboxing dan review paket saya ya guys ya. Yang saya baru pesen barang-barang murah tapi yang berkualitas ya guys ya. Oke guys, kali ini saya di sini mesen parfum ya guys ya. Parfum pria dan Hill Blue di set. Ini guys, bisa dibaca guys. Ini saya beli dengan harga 16.000 ya guys ya. Pengirimannya melalui JNT Express. Ini guys, untuk packagingnya seperti ini, jangan dibanting ya guys, karena ini barangnya kaca ya guys ya. Ini guys. Oke guys, lanjut aja, langsung kita unboxing dan kita review gimana hasilnya guys ya barang tersebut. Sebelumnya guys, sebelum kita unboxing, jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys ya, untuk kemajuan channel saya ya guys ya.